Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mamu, ken asón one? Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah. One ehón asón de yián hon zaga? Yián Noyapara Musoni Rester Camp. Noyapara Musoni Rester Camp. Onora Bormattú hoñtté aiccón? Ar ki uddecce aiccón de onora? Añára Bormattú aiccí de 91, 92 mazé Bormattún Bangladecót aiccí añára. Añára aiccí de re Bormar Mayanmar Junta sorkare de Moke miliyone añárare bibinno systematically genocide gorer buli añára duniyair mazé ekkán antorjatik manob zobinor mazé ekkán manob zatir court asé buli hoór, court tánor mazé zaiyóne añára ekkán gorí bisar di sai goi añárar Bormar sombonde. Añára Bormaye kiyólla genocide gorer de yián ekká fusár asár loi sai goi, hoiyóne añára Naittongor tuçattún faraiyé Bangladecót. One Bormattú zehón aiccón, tohón hottór? Añí Bormattún aiyí de bigoto 18 bosór running. Ehón eçé Bangladecót aiccí de 34 bosór running. One biya goijjón ki eçé naki Bormat? Añí biya goijjí Bangladecót, fua sai biya, ói e decót fua sai biya goráiye, Allah biya cádi gorá faiyé e decót. Nati futíyo faiyé e decót. One Bangladecót aónor forottú Rester Refugee Camp or maze tákar fore one suzug subida ki faiyón? Suzug subida bolte añára bibinno dóronor NGO ókkolóttu, agency ókkolóttu, sorkarottú añára suzug subida saiyí, ítara hoódde refugee zindigi hoódde refugee camp or maze ziyól hánar moton, tuáñra oinno mikká suzug subida no faiba, lekáforar suzug subida no faiba, solafirar suzug subida no faiba, zottóran sáaijjo modot gorir héttóran loile refugee camp ot ziyól hánar moton gorí sole há foribó. One ki camp or baire zaiyóre hono ham sam gorí faron ki na? No fari, añára sotórdikottú siyól ói giyé, añára zai no fari, bibinno point point e APBn police, senabahini, BGB, ítarare bibinno point point ítarare check post fua gorai diye, añára nela gola goitté, tuáñra Rohingya nela gola gorí no fariba, solafira goríbar suzug subida nai. En hoiyóne añárare bazagorosto gore, añára ham horos gorí hái no fari. One ki ehón racon fon né? Racon no der de bigoto ehón 8 mac. 8 mac ódde onora háiddo no der ar ki. Medical or hono suzug subida? Medical ot to sirista mirista no de, tuáñrare sorkare de, UNHCR e añárare sáaijjo no goríbolla mana gorí diye, tuáñralla ine bondo. No der de kiyólla? Añára ziyán añára 1991, 92 mazé, 1953, 1967 UN Protocol Refugee Law mazé faiyí de, law or order meeting or mazé fúinni de, zará zatisonghor ontorbukto refugee asé, hítarattú already document goijjá asé. Toi ítara añárare hoódde tuáñrattún abar furan document ín change gorí fela foribó, notun document bodala foribó, notun document bodalaile tuáñrare háiddo diyum, noóile no diyum. Añárare ítara ibá hoó. Toi añára hoódde añára already document goirá así zatisonghor under e. Document tákonor fore añárattú abar furne kiyólla document gorá forer. Document gorá foille zatisonghottún añárare openly bafe sikriti diya foribó de, zatisonghor refugee ókkol, tuáñra refugee document ín furan ói giyé, ín bodala fela foribó, añára ar hodún bodalai dir. Ín tuáñra receive goró, en hoi duniyai kulor mazé, internet or mazé agagura gúcona gorí diya foribó de, tuáñrar notun card ín dóro, furan card ín rejected goró. En hoi declare no goró buli, añára ín rejected no gorir buli, añára biometric inkar goijjí buli. 1953, 1967 UN Protocol Refugee Law mazé biometric ibá refugee re gorá no fore de yián. Añára zatisonghor ainor mazé faiyí de tinnán option bóle refugee lla asé. Ekkán first option, ekkán third option, ekkán second option. Tinnán option ottú hono ekkán option or mazé diya zodi mani loile, tóile biometric ibá gorá za de. Tóile añárare Bangladecor mazé hono first option ot no der, hono third option ot no der, hono second option ot no der. Hon torika loi biometric añárare goró de en hoi fusár goijjí de, añára biometric ibá inkar goijjí de, añárare aziya zabotiyo 1 bosór foijjonto LPG gas no der, sabon no der, tarfore añárare háiddo maiddo bigoto 8 mac foijjonto no der. Tóile añára ki gorí soliyum de? Duniyai manob zati óiyene añára hodún duniyair mazé insán óiyene aiccí buli añára yián oforad goijjí de né? Añára abar furnoiya zatisonghot bisar didde, añára kibáfe soliyum de? Añárar fuasáre kibáfe rokká goríba de tuáñra? Kibáfe añárar fuasáre basaibá de? Yiánolla buli añára duniyaire abar ekkán return bisar didde. Añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum rahmatullah barakatuhu. Arkan Times hóbor soóya, no soóya, like, comment, share goróya, hóborolla entezar goróya, Arkan Times ore subscribe goróya, onorá beggúnore tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.